Televidentes, bon nochi. Ata nos atrobe aki den boso programa Skina Kayente, presentá normalmente tambe pa Awa Pana, pero dor di pandemia nos no por logra haña e awa pana pa nos tine, ke nos a pone gewoon un bòter di plèstik akinan ku awa den pa nos invitadonan tambe por bebe algu mientras tanto. Awe boso lo bisa nos ta sali sin mondkap, sin maskara tin ora mi ta yam'é. Ta e motibu ta ku mi tin tres invitado pa mi suèltu. Kada un meskos ku mi ta kompletamente bakuná. Nos ta tene un distansha di, ami ku e señora aki tin manera un 3 meter, 2 meter i mei, mas ku 2 meter. Fi otro i nos kier a mustra awe eigenlijk ku si bo ta kompletamente bakuná, bo por permití bo un tiki mas libertat i nos a disidí di, aunke ku nos ta tene kla pa pone, nos a disidí awe nos no ta pone mondkapje. Nos ke papia awe over di dos kos. Situashon di COVID plus vakunashon, kòrtiku, pasobra nos a papia asina tantu over di dje, nos ke ta sa kon e situashon ta awor aki i nos ke ta papia djawor aki pa futuro. Pasobra si tur kos ta bon, nos ke ta mantené, nos ta kere ku aki un 2 luna lo por kuminsá reaktivá di un manera òf otro algu. Ban spera, resa pidi Dios ku esei lo pasa. Anto p'esei nos tin dos invitado awe, ku ta e dos diputadonan, unu ku tin di haber direktamente ku e asuntu di COVID-19, anto unu ku tin di haber hopi ku e konsekuensianan di COVID-19 pa loke ta trata nos futuro ekonómiko, etcétera. Anto nos tin un amigu di mi ku ta super inteligente den típiko aki, ku ta Bernie, ku Bernie Elhage, ku ta kompañá nos den e setting aki, diputada Nina Den Heyer, i pa promé bia den e programa nos tin Hennyson Thielman, diputado di tur e kos importantenan den gobièrnu, ku ta nifiká diputado mayó. Asina, Bernie? Mayoria bia, sí. Sí. Palabra pa introdusí. Sí, no sé, anochi atrobe un kaluroso bon nochi na tur televidente i oyentenan tambe di Skina Kayente. Nos ta pa duna un kontribushon atrobe. Sí. Bon, nos ta kuminsá ku Nina. Nina, nos tin kuminsá kuantu programa huntu, nos tin via Zoom, di manera ku tin, nos tin. Nos a kana un trayekto te ku ayera nos tin informashon, ku lo por ta muchu diferente, pero ku nos a bou di 100 hende ku na e momento aki ta besmet, tin ta kontagiá. Nos gezaghebber awe a baha di kategoria 6 bai kategoria 5, manteniendo un par di puntonan èkstra ku ta lei seku, etc. Bo por konta nos over esei? Sí, korekto. Nos a mira ku sifranan a kuminsá baha di personanan ku ta test positivo. Esei ta mustra nos ku eigenlijk e medidanan ku a wòrdu tumá, e medidanan ku tabata eigenlijk basta riguroso pa Boneiru, tin un efekto positivo. Mi tin ku bisa mesora sí ku nos no a yega ainda kaminda nos mester ta, pasobra ainda e porsentahe di hendenan ku test ku ta resultá positivo ta muchu haltu. Banda di esei, e parti importante pa nos tambe, e preshon riba hospital tambe ta mas tantu ku nos ke pa e ta. Dus e pidanan ei ta pone ku ainda bo no por a bai un nivel hopi mas abou pa habri tur kos, anto bai e nivel, por ehèmpel, di 3 òf 4 bèk. Dus ainda nos mester atendé ku koutela. Di mes e banda positivo ta ku tin mas hende ta bezig ta vakuná, esei tambe ta yuda den esaki. Pero manera a wòrdu bisá, en bèrdat nos a baha e nivel bai 5. Esei eigenlijk ta pone ku no hopi ta kambia di e situashon manera nos a hasié, pasobra eigenlijk e nivel 6 tambe tabata un nivel adaptá ku skol habrí. 5 tambe ta sigui eigenlijk e mesun sistema pa loke ta trata skol. Manera a wòrdu bisá tambe, e toke de keda ta keda, anto e parti di lei seku ku òf ku no por bebe alkohòl den lugánan públiko tambe ta keda na vigor. Dus asina nos ta bai trata pa tòg duna un tiki mas espasio pa hende i kompanianan òf negoshinan por hasi algu mas ku lokual ke ta awo, pero tòg ainda teniendo si na bista ku nos no yega ainda, anto mester sigui ku koutela. Esaki pa kuantu dia? Awor aki e ta en prinsipio gewoon pa e 2 siman, pero despues di un siman lo bolbe evaluá wak. Sí. Ja. Oké, Hennyson, abo a pasa den tur esakinan, dus henter e situashon aki. Pa pa bo komo esun responsabel pa henter nos sektor di ekonomia, kon kon e kon esaki ta bini serka bo di informashon di e diferente areanan? Sí, mi ta tin basta kontakto ku sektor privá, pa mi sa tur e simannan ku a pasa i ya na di nan parti bo ta bo ta haña hopi hopi punto pa pa eigenlijk nan ke pa baha naturalmente. Bo ta haña hopi hendenan pa mi sa kompanianan chikitu, por ehèmpel barberonan ku tin hopi simana largu ku nan no por a habri. Anto nan ke ta biba diariamente di esei, di kada pela ku nan haña den ta sòru pa nan por paga nan ban bisa salario na fin di luna. Anto sin un pela esei ta nifiká e salario ei no ta mesun kos. Dus pa nan e impakto ta grandi. Di nos parti, di parti ekonómiko, mi ta kere ta bon pa splika ku nos tambe ta, ban bisa, den e struktura normal di krísis. Eigenlijk nos no ta ègt den dje, pero di nos parti komo diputadonan enkargá ku e partinan i di sigur ku e konsekuensianan tambe ku ta bin despues di dje. Nos a bisa nos ke ta parti den esaki, nos ke tòg duna nos punto di bista pa no ta solamente un parti so ta ta haña di informashon, pero ku bo tin un balansa tambe ku bo ta neimei kiko e konsekuensianan sosial ta, e konsekuensianan mental pa hendenan dor di ta, pa bisa dor di pone sierto medidanan riba hende, pero tambe pa neimei e konsekuensianan ekonómiko pa pa nos komunidat. Dus di e e parti ei nos ta duna nos di nos banda pa neimei den e desishonnan ku ta wòrdu tumá. Di nos banda nos a pusha hopi pa naturalmente bai eigenlijk na nivel kuater, esei ta esei ta ban bisa di di nos banda, pero naturalmente mester semper tene den den balansa i wak kiko ta e impakto mediko, kiko ta e impakto pa parti sosial etcetera. Dus tur eseinan ta wordo meegenomen den esei, pero naturalmente ami mi ta defende vooral pa e parti di di ban bisa ekonomia, pero naturalmente den un balansa si. Awor, e e diferente gruponan ku ku Tilman ta menshonando ei, e gruponan aki ta kai bou di un un vangnet ku ku nos tin di Hulanda ful òf nan no ta kai atòl? De dia ku nos a kuminsá esaki Nina, bo ta kòrda nos ta papia wak kon por hasi ku taksistanan, peladó, e tipo di hende ei, nan ta kai bou e vangnet ainda? Tin un grupo ku ta kai bou di dje, tin un grupo ku nèt no ta kai. Tin tin por ehèmpel hendenan ku ta ku ta bisa ku nan ta kai nèt bou di e persentahe ku bo mester tin pa bo por haña e, ban bisa pa bo por kòm in aanmerking pa bo por hañ'é. Bo nan ta nan a pone komo kondishon ku bo mester tin 30% di di bahada di bo entrada. Anto si bo no tin esei bo ta kai pafó di dje. Dus tin un grupo ku ta kai pafó, pero un gran grupo grandi tambe a. Ta kai den dje, ban bisa pa pa simana largu kaba, ku si ta sigui haña e e yudansa ei. Dus e ta e ta. Un dis pa pa Sí. pa pa e televidente staan te duidelijk. Un barbero eigenlijk mester kai bo e dje, no haña nada. No kuen di Sí. baha 30%, la baha tur kos Sí, mes. sí, sí. Sí, dus Dus e ta e ta depende, tin gruponan sí, tin gruponan ku nèt no ta kai bo bo di dje pasobra nan ta konsiderá tambe tres luna, dus. Ah, tres Tres luna di tempu. Anto tin bia tin kompanianan ku ègt ta drai pa bisa e promé luna hopi bon kompará ku añanan promé. Anto ora nan bai demostrá esei nan ta kai nèt bou di e persentahe di di 30%. Nos a haña algun kaso asina ku a bin dilanti serka nos tambe. Un otro kos tambe ku tambe ta hunga den dje ta ku e realidat ta ku lastimamente nos tin tambe. Negoshante chikitu ku no tin nan atministratie na òrdu. Dus pa nan e ta bira aun mas difísil pa por mustra ku tende mi bahada di bèrdat ta tantu persentahe. Anto esei tambe ta ta un parti tambe ku ta ku ta fastioso pasobra e persona e ora e no por prueba òf e no por mustra ku en bèrdat e tin un un kaida den su entrada. Lokual ku nos ta hasi di di parti di komunidat i kuido tambe ta personanan asina ke men hopi bia ta e eenmanszaaknan chikitu chikitu nan lo por wak si nan por bini na remarke tambe pa e yudansa ku nos tin awor aki strukturalmente di parti di gobièrnu pa loke ta trata por ehèmpel gastunan di web, gastunan di internet. Wak un ta un sèn bo ta duna nan pero bo ta aliviá nan si ku sierto gastunan ku nan tin. Ya. Oke. No, ami mi ta contento di tende pasobra e ta dificil pa bo traha cu un comunidad chikito cu ta den tipo di casonan asina aki parti di un totalidad mas grandi pasobra pa loke ta conta na Hulanda Europeo no ta conta precies pa riba un isla e volumennan ta totalmente diferente E posibilidat di hendenan pa despues di e crisis bounce back tambe ta totalmente diferente cu un pais grandi, Hulanda Europeo, pues e ta bon si cu gobierno ta pensa riba riba algo cu por pasa den un comunidad chikito. Lo ta bon tambe pa pa pone hunto cu esaki un of otro pensamento tambe hunto cu Huntu ku Hulanda Europeo, esei den e kaso aki ta mas e Ministerio di Asuntunan di BZK ku ta koordiná paisnan chikitunan pa mira ta ki kondishonnan speshal por krea pa pa segun nos ta bayendo den asuntu di rekuperá kinanan pa pa nos por rekuperá mas pronto posibel. Mi ta asumí ku gobièrnu no tin un sèn speshal pa hasi algu asina aki. Nos ta trahando riba esei. Nos punto di bista ta pa nos por sali for di crisis, nos mester uno yuda esnan cu ta pasando den temporada dificil pa nan por sobrevivi durante e periodo aki. Manera Nina menciona nos ta bezig pa yuda nan cu gastonan di cas tambe posiblemente, si nos ta trahando riba esei. Pa asina bo por yuda alivia mas tantu posibel i tambe despues bai hasi invershonnan. Hopi bia ta ku invershonnan pisá den bo infrastruktura kaminda bo ta krea trabou di manera pa bo lanta bèk bo ekonomia tambe. Di nos banda nos ta buskando pa wak ku nos mes fondonan ku nos tin kiko nos por hasi pa realoká sènan pa ègt bai invertí den bo den bo infrastruktura ku ta un nesesidat pa Boneiru sigur pero di mes momento tambe bo ta yuda duna trabou i boost bo ekonomia bèk asina. Esei ta lokual ku nos ta trahando riba dje. Nos a hasi petishonnan tambe na Hulanda pa yuda nos durante e periodo aki ku èkstra fondo, pero nos no ke warda te ora ku nan bin ku nan fondonan ku nos ta kuminsá move. Nos a kuminsá wak di nos banda kaba kiko nos por hasi pa invertí i ègt invertí den den kosnan ku ta krea trabou pa pa hende. Awor, laga mi puntra e asina aki. Nina ta un bishitante mas mas frekuente Seca mi akinan. Na kuminsamentu di e pandemia nos a papia, nos a kere tempu ei ku lo ta tres kuater luna, nos a un un ai bezig, anto fe tempu ei nos a bisa ku lo tabata bon pa a usa e tempu ku hendenan no tin trabou ku ta 80% Hulanda ta paga, ku nos por a usa e hendenan ei pa dos kos, na luga pa nan drecha infrastructuranan cu tin, pero tambe cu por a upgrade nan pa ora cu esaki pasa nan ta mas prepara. Hopi ta bai un stap mas leu pa Hennyson. Boso tin un evaluacion caba, ban pone cu nos tin sueldo, nos a bai pa un bes aki over di vacunacion con e ta bai Kon bo trayekto ta? Ban pone ku e trayekto ku diputada a pone ku ta te ku fin di yüni e ta ferwagt ku 80 pa 90% di hende lo ta bakuná. N'e momento ei Hulanda ta bai sigui paga e 80% òf whatever. Si e ta paga e lo stop un dia si. Tin boso tin un un manera di a wak kua negoshinan no ta bin bek por lo pronto pasobra foral e negoshinan ku tin di aber ku barki turista por lo pronto no bin bek. Kon ta bes ke hendenan ei kon te handle eseinan. Pa e tempu kòrtiku ku ta bin, pasobra si Nina su proyekshon logra aki, ban pone 3 luna, nos, ban pone un par di luna aserka, nos lo ta na un nivel ku nos por kuminsá habri mas. Den di segunda parti di e programa ku nos bai papia direktamente riba turismo, mi ta bin ku un par di mas kos, pero e parti general aki. Awor aki no ta konosí si nan ta bai ekstendé, e ta te ku 12 di yüli, segun mi e ta konta awor aki. Sosten di parti Hulanda, pero ya mi ta kere tambe un gabinete nobo mester sinta pa por determiná si ta bai ekstendé òf no. Nos tin ainda, nos ta purbando na informashon pa sa kiko nan ta bai hasi, pero te ainda no tin nada definitivo. Tokante e parti di training di hende pa wak pa nos por upgrade nos hendenan. E ta un di nos pensamentunan tambe na kuminsamentu ku ta bin bèk den e plan tambe awor aki, ku nos ke bèrdat bai upgrade nos hendenan i nos a kuminsá wak e posibilidatnan, pero nèt den momentonan ei tambe nos a bai na un, ban bisa, un nivel mas altu ku nan ku hendenan por a bin huntu mas. Bo mester sinta, ban bisa, por ta si bo hasié mes ta hopi leu for di otro i pa garantisá komo gobièrnu mes nos mester ta tòg un ehèmpel den esei. Nos a bisa mihó pa awor aki no pa wanta i tin kosnan tambe bo por hasi online, pero bo mester sa ta tur hende ta gusta e koe online. Mi mes, por ehèmpel, no ta masha amante di bo sa hasi tipo di kosnan asina online, dus e nos a bisa e no ta bai duna efekto por ta ku nos ke. Despues nos a bisa nos ta wanta i warda pa ora nos ègt tin, ban bisa, un situashon mas sigur pa nos ta bai pak op e programa ei, sí. Pero boso tin den kuadro ta den di kua tipo di trabounan, kuantu hende maskulino, femenino, hende djaki, hende djafó, pa boso por traha un plan i si akaso e sierto di trabounan no ta bin bèk. So, nos mester ta franko ku nos mes. Tin sierto kosnan ku ta pasa na Boneiru aki ku eigenlijk ta tristu pa nan pasa. Bo ta tin trabounan ku kualke boneriano por hasi. 6 luna pasá m'a haña flat tire, ta yama un kaminda pidi, ta hulandes a bin den un truck, vrum, drecha bo tire, sak'é, $40, el a bai. Hulandes Awor, europeo. Un hulandes europeo, sí, ok, danki, Bernie. Pero mi ta bisa, un ta tin un forma ku promé nos por a prepará nos hendenan ku den desaroyo nobo ku ta bin, ke tipo di trabounan ta bin, hasié huntu ku credits, palabrá ku nan ta finansiá un hende, siña e hende kon manehá, siña e hende kon atendé, pa nos hasié. I tin mas posibilidatnan ta bai sigui bini. Pero e típiko aki ta konosí na otro lugá kaba, dus ta fásil pa nan bin ripití akinan, pero asina nos hendenan ta keda pará na banda, para mira, zundra boso konstante, pasobra mira kon boso ta laga otro hendenan bin kue tur kos, i nan ta keda afó. Boso di dos, boso banda ta bisa sí, ta flor, nan ta pasobra nan mes di inisiativa, nan mes ta kiko. E resultado ta ku bèrdat nos hendenan ta keda atras. Dus mi ta pleita, mi ta pidi pa ban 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 krea un manera pa nos di bèrdat pe boneriano mes kuminsá sinti karamba. E situashon nobo aki ta pa nos tambe. Mi no ta bisa ku ta pa nos so, pero ta pa nos tambe. E situashon ta muchu awor aki, tur lokual ku ta bin ta pa otro. Henter e asuntu di barku turista ei, karbon, ta hende ku a bei manteka so bo ta mira ta kore bai bin bai bin. Bon, dispensa mi, no? So, pero mi ta bisa kon abo ta mira. Sí, e ta un punto ku echt, un di puntonan ku sigur ami mes ta para echt fuerte tras di dje ku mi ke pa nos desaroyá Boneiru, pero pa nos desaroyá pa esnan ku ta biba akinan. E intenshon ta pa nos desaroyá Boneiru pa hendenan estranhero por gosa di dje. Dus esei ta nos Pero promé keda ripití tambe sí, pa nan bisa ku bo ta rasista. No, pero mi no ta bisa ku ban bisa ku nos no ta bai haña estranhero wak. Den tur desaroyo ku tin, bo ta bai haña estranhero ta bai bini pa bin yuda traha. Dus esei sigur ta e intenshon, pero bo ke pa sigur esnan ku ta bibando akinan, anto mi ta papiando di tur hende ku ta biba na Boneiru mester por benefisiá di dje. maak uit ki koló bo tin òf no, pero si bo ta biba i ta kontribuí na Boneiru, bo mester ta parti di e desaroyo ei. Dus esei ta nos punto di bista. Loke mi ke, loke e para den e plan tambe. Pero, pero, oké, e ta bunita bisa, mi ta Sí, pero ferfelu ora rato. mi ta bini e parti konkreto awor. Nos a pone e plan di turismo di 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 rekuperashon, nos a kue parti den tres parti. Nos a bisa nos ke rekuperá, pero na mes momento nos ke dal e stap tambe pa bai kaminda, Ramosito ta bisa, Kaminda bo ta inkluí bo lokalnan tambe den e desaroyo ei. E ta e momento pa nos probechá dal e stap ei. Kiko nos ke hasi? Bo ta mira sierto sektornan ta bezig ta krese, foral den den turismo, bo ta mira sierto branchnan ta krese. Por ehèmpel, mi kue windsurf, kitesurf, bo ta mira kon bon popular e ta bira. Anto nos hendenan ku ta, ban bisa, bibando kinan no ta parti di esei. Anto bo ke sòru pa E tipo di di actividad aki uno nos hendenan mester cuminsa na nan mester por hacié, nan mester por mira e e oportunidad cu tin enanan E potencial. y despues si e potencial cu e ta duna y despues pa nan por mira e posibilidad di por ta hasta cu nan por tin nan mesun compania of ta un instructor den den e sector ey. Anto esey ta loke nos ke bay haci, nos ke haci programanan pa siña for di na skol kaba, pero tambe pa grandinan pa siña mirando e desaroyo ku nos tin, unda nos vishon ta pa nos desaroyá turismo, anto prepará nos hendenan pa bai mei ku esei. Entonces ta programanan ku ta den e recovery plan nos ta bai ehekut'é awor aki. Mi ke mi ke kibra niun hende su motivashon, pero wak ta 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 un fenomeno mundial esaki ta. Bo bo no tin praktikamente na niun lugá di turismo bo no tin ku hende lokalnan ta e negoshantenan. Nunka mina. Ni na na lugánan ku bo ta spir'é mas tantu, Tailandia, kesakinan, etcetera, e no ta sosodé. Ni na un lugá aki serka, Brazil, ku bo ta bisa esei. Dios sa den windsurf na brasileronan mes tin negoshi di windsurf nan. Bo ta bai topa ku un gai hulandes ta paga papia portugues diripiente einan. Spanta bo, no? Ègt spanta bo den wind den kitesurfing ku tur eseinan. Kier men di e ta un fenomeno mundial ku bo no ta bai kura ku simplemente pone posibilidat. E ta un asuntu di kultura i e ta un asuntu di oportunidatnan ekonómiko. Anto mi ta spera ku den esaki por ta Boneiru awor ku e ta parti di Hulanda e por bai mas mas dip den dje pasobra ta un kuestion di edukashon. Bo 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 ta imposiblemente pa bo pone un hende ora el a bira hende grandi kaba ku el a wòrdu práktikamente indoktriná pa bai buska un trabou i sinta den kantor den friu o bisa bai para den solo dei fonan. Anto e hende djafó tambe no komprondé bon ku ta fásil e ta bai para den solo. Un dje motibunan mas prinsipal ku a keda stipulá sientífikamente di ku e ta hasié ta pasobra e ta mará na Boneiru. Si un kos bai mal e ta bati su atrai kason manera mi bon amigu Ramoncito ta bisa e bati su atrai kason bai. E tin un berguensa di ku e ta tin un un lugá i kait, el a traha kas asina grandi na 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 Republika, anto awor mira awor nan a bende su kas ta findishi pasobra kait no ta bai bon mas. No, ta un container bo ta mira ta buta, ta pesei mariba e ta asina bo ta mira e moveshon ta buta un container aki na nan kon ku ta e koi ta bai malu, tin biaha ta bon e ta bai, desei tres aña bo no ta mira e nan ta biba na Boneiru El a mas. kansa e ta bai otro kaminda. Ke men di, e ta un asuntu basta kompliká. Sí, sí, mi mi ta mi ta apresiá i mi ta kontentu di e motivashon i e liña ku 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 Hennyson ke kana, pero tin un bèrdat sí ku e nivel ku bo a skohe komo ehèmpel, e pasobra mi ta kere ku un ehèmpel bo a duna, ku e ehèmpel ei ègt ta kosnan buseo, ku ku kitesurfing, ku kiko, nos tin suèldo ku piskechi aki ta Pa mi, mi mes tabata diputado ku nos a sak'é fi pòmp di gasolin, hink'é den gobièrnu, laga e bai promové eseinan ku nos tin hopi hende awor aki ta den esei, pero atrobe e mes ta den esei, pero ta ku masha doló p'e hay un pida tereno na drechi ku e por e por ehersé bon pasobra segun mi ta komprendé gobièrnu no ta yud'é komo tal, pero okey. Un propaganda mi hasi p'e oki. Net mi di bo. Ta mi mucha skol. Ta mi yam'é piskechi tambe p'e na skol. Dikon so e ta kue piskechi pa mi piska tardi. Pero su, e no, su tata muri. Pero anyway, e punto ta, Hennyson, enton despues nos a bai den e segunda parti, nos tin ku purba kuminsá skohe e base. E hendenan ku normal ta biba ku nos. Ta bon pa bo purba esei tambe, ta bon pa bo primi riba esei tambe, pero tin un base ku nos hendenan loke hasi ta bai hasi, laga nos primi mira ku den esei nos por purba hinka nan pa nan funshoná. Televidente, e kombersashon ta dushi, nos ta bai un dos minüt pa nos bebe un awa, awe e mester ta awa pana, pero asina ku e gobièrnu aki baha e nivel ku lugá e awa pana ta habrí, nos lo tin awa pana di JC Herrera pa pa ofresé. Awe nos a bebe gewoon un bòter, asta mi a kita e e label, un bòter di awa di plèstik. Tanten i no nos awa di bòter di glas di awa pana. Televidente, esaki dos minüt. M'a haña e sifranan. Bida ta mas fásil, ku MCB mas fásil. Un manera nobo i fásil di komuniká. Kontakto personal spesial pa nos klientenan. Medio di MCB ta fast, papia ku nos riba chat. Via Facebook òf WhatsApp, live chat riba e website. Komuniká ku nos den manera ku bo ke. No ta importá unda bo ta, no preokupá. Bida ta mas fásil, ku MCB mas fásil online. Señora para check bo brièchi pasobra bo ta el a sali. Señora, Benny. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org. Ata bo sa! National Car Rental i Alamo. Bo ta biaha pa Kòrsou? Pa kompra, vakashon o pa dòkter? Bo tin mester di un bon outo? National Car Rental i Alamo tin e mihó outo pa bo. National Car Rental i Alamo. Tuma kontakto ku nos. National Car Rental i Alamo. National Car Rental i Alamo. Awor na Boneiru. La sube arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la sube arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Sigui nos riba nos plataformanan sosial. Tur anochi, shetor. E informashon ku bo mester pa bo ta na altura di tur loke ta kontesé, ku eksperensia i profeshonalismo ku ta karakterisá nos. Notisiero estelar di Dutch Caribbean TV. Bo bentana di informashon vital. Notisia amplio den detaye. Pa bo ta informá di tur lokual ta sosodé na Aruba, Boneiru, Kòrsou, Isla Riba i rònt mundu. Tur anochi shetor. Aki na Dutch Caribbean TV. Sí, televidentes, ata nos bèk den boso programa Skina Kayente, ku nos invitadonan djawe ku ta Hennyson Thielman i nos flamante diputada Nina den Heyer, huntu ku mi kolega den e trabou aki ku ta Bernie Elhage ku ta yuda nos pa mantené e nivel manera mester ta akinan. Dus ta mi alumno plus edukador awor aki. Batman i Robin. Sí. Nina. E resultadonan djawe ta mustra ku nos a baha e kantidat di hendenan kontagiá, pasobra un kantidat di hende a bira bon. Di otro banda nos a haña un porsentahe, no e kantidat so, sí, pero un porsentahe basta haltu pa loke ta trata e hendenan kontagiá de tiki hendenan ku a bai bakuná. Korekto, esei ta kuadra den hendenan ku a bai tèst. Hendenan ku a bai tèst, sòri. Ta bèrdat, nos a baha, nos a yega, si mi no ta erá, na 72 kaso aktivo awor aki. Pero manera ku Ramoncito a bisa, nos tabata tin 28 tèst hasi, anto di e 28 nei ocho a sali positivo. Dus e persentahe ta keda muchu haltu di kantidat di hende ku ta resultá positivo. Nos ta mira ku e gana di bai tèst tambe a baha. E por ta ku ya hendenan no ta sinti nan malu, pero e por ta tambe ku hendenan no ke bai tèst. Dus p'esei nos keda ripití tambe na momento ku bo tin síntoma, kualke síntoma kon leve, hasi uso dje oportunidat di bai tèst pa asina por determiná hopi lihe si ta positivo si òf nò, pa asina nos por sigui dominé. So si bo no sa ku bo ta positivo tambe ya bo ta. Tin chèns di pega otro hende Bo ta sin ku keda bo sa. pega otro hende sin ku bo por sa. Anto wak nos ta hendenan ku a kustumbrá ban bisa si ba lanta awe ku un doló di kabes òf un kurpu un tiki kibrá ba bira ba bebe un un yerba òf ba dal bo stropi kalbas òf stropi aloe anto siguiente dia bo ta bon atrobe òf bo ta sinti bo bon atrobe lugá eigenlik Ta positivo. Ta positivo bo ta ta aportá. Dus p'esei ta importante ku ounke ku ta hopi leve tòg hasi e tèst pa pa nos ta sigur. Pero manera a bisa en bèrdat nos ta bahando pero nos ta mira ainda si manera mi a bisa e kantidat di hendenan den hòspital ainda no ta na e nivel ku nos ke. Nos a yega awor aki si mi no ta era ocho di kual tres ta den IC. Anto nos tin hendenan di mes na Aruba ku Colombia. Anto ya eseinan ta kosnan ku nos ke evitá, pasobra di mes e hendenan ku ta den eksterior ta nan so ta einanan, sin nan famia, sin nada, ta situashonnan hopi tristu. Anto esei nos ke evitá, espesialmente e parti ku hendenan ta bira dje malu ku nan tin ku bai hospital. Anto e úniko solushon, ya mi ta keda ripitié, e úniko solushon pa evitá ku hende ta bira dje malu ku nan ta resultá den hospital ta di bai bakuná. Ora nos a bai bek direct riba e bai bakuna ei, kon e situashon ta di bakuna awor aki i kiko bo proyekshon ta pa unda nos tin ku yega? Nos eigenlijk Boneiru ke yega 16.000 hende bakuna, pasobra e ora ei bai yega 85% di e adultonan ku por bai bakuna e ora ei a bakuna. Manera ta konosí e e mutuashon Britániko ta pone ku bo kantidat di hende ku bo mester bakuná mester ta mas altu. So antes nos ta papia di 70%, pero awoki nos tin ku papia di 85% pa bo ta na mi bisa mas mihó protehá. Dus esei nos ta trahando duru riba dje. Nos a bini awor aki, nos a kuminsá kaba eigenlijk ku ta bai seka hendenan na kas, ke men nos tin un unidat na mi bisa mobil ku ta bai kas seka Personanan ku no por yega, ku ta bedlegerig, ku no por kita for riba kama, anto n'e momento ei ta probechá tambe di bakuná henter kas. Ke men a bin pa tal persona, pero bisiña ta tin, nos tin asta kaso ku bisiñanan a bin bin tuma bakuna. Pasobra a bin wak ki ta pasando, anto yori a mira ku anta bakuna a pasa e persona tambe. Nos ta bai, na mi bisa, nos ta bai subi atrobe e kantidat di personanan ku nos ta bai bakuná i nos ta bai laga lòs pa un parti e parti di registrashon. Pasobra nos ta mira ku ainda esaki por ta un estorbo pa nos haña e kantidat di hende pa yega, pasobra te ainda hendenan no ta pasa fásil dor di telefòn òf hendenan ku no tin Akseso na internet tambe ta ta un kos ku ta stroba. Dus lokual ku ta bai pasa awo, nos ta bai habri Durante dianan di siman, si mi no ta erá, di seis or pa ocho or nos ta bai hasi entrada liber, ke men esun ku ke yega bakuná por bini e dianan ei di tal ora pa tal ora. Esaki ta sigur riba djadumingu. Djadumingu normalmente nos no ta bakuná, pero desde djadumingu awo sí nos ta bai kuminsá na Sporthal. Einan tambe esun ku ke bin pasa su prek por bini sin ku mester registrá. I tambe e parti otro nos tin dos kos mas eigenlijk, nos bai hasi uso di Fundashon Maria Daal su lugá ku nan tin masha luhoso pa pasa e bakuna, nos ta bai hasi uso di dje. Wak Bernie Blows. Pero einan nos ta bai usa mas pa ban bisa un trend ku nos ta mirando ku koleganan di trabou ke bai bakuná huntu. Anto e ora nos ke bai usa e parti di Fundashon Maria Daal e ora pa kaminda ku e gruponan aki por bai bai bakuná huntu e ora. Banda djesei ta bin un nan mi bisa un unidat mobil ku lo bai den barionan. Nos lo bai publiká e skema di esaki tambe, asina nos lo bai e diferente barionan ku tin, pero tambe por ehèmpel Ya e lugar di construccion grandi, supermercado, dus camindanan cu tin hopi hende ta bay, nos ta bay ta visibel eynan tambe cu bo por bin pasa e bacuna. Pero esey ora den mi ta mi ta kere ta mañan nos ta bay publica e schedule mas miyo di esaki. E meta ta cu den e proximo, na mi bisa, dies dianan, Nos ke yega e 16.000 ei. Esei ta nifiká ku nos tin bai grade up, pusha e kantidat di bakuna. Bon, pa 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 ayera boso tin 10.800 hende ku a registrá i boso tin mas of ménos 9800 hende ku a pasa e promé i di dos prek. Sí, korekto. Ke men, esei ke men ku. Entretanto awe nos a bula 10.000 hende ku a pasa e promé bakuna i ya nos ke e ora ei sigui pa nos yega e 16.000. Ora Nina ta papia di 16.000 bo ke men di promé ku di dos òf di promé? No, promé, promé. Anto. Ora bo ke men ku práktikamente pa 100% e di dos tambe lo bini. Sí, e chèns ta. Den dos, tres siman despues. Sí, korekto. Dus e ora esei ta e aim ku nos tin pasobra wak nos a mira otro islanan ku a yega e persentahe ei i nan a kuminsá habri. Ku habri mi ke men nan a kuminsá organisá aktividatnan atrobe pa nan hendenan. Bo sa pasobra si bo keda un periodo hopi largu Será asina aki? Kòrda bo, nos ta hendenan ku ratu ratu nos gusta un fiesta, nos gusta un un festival, un Un ko, primimentu. un juist, mi kier a bis'é asina, pero nos gusta e kosnan. Dus, ta yega un momento ku nos tin ku bai bai bèk na kosnan asina na un manera safe. Anto si nos por logra E 85% hopi mas liyé nos por bai na kosnan asina ke men bo ta mira na Hulanda, Europa, Merka awoki nan ta yama nan ban bisa test festivals of test activiteiten kaminda bo ta laga e hendenan hasi snel test liyé of mustra ku nan a bakuná konan asini anto pa bo wak kon kon e aktividat ta bai den un situashon kaminda bo tin e hendenan un tiki mas Mihó kontrolá i i i protehá zeg maar pa loke ta trata e situashon di corona, pero ku bo por kuminsá duna bo hendenan atrobe e posibilidat di distraí nan mente ku ku aktividatnan asina. Pero kisas juist e inanan awor aki diputado bo a yega den e fase kaminda ku e trabounan ku ku bo a hasi di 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 bula dilanti i trèk bo pueblo bai kuné, bo a drenta den e fase kaminda bo a maksimalisá su resultado. El a bai hopi bon. Èk pabien. Danki Dios tambe pasobra nos tur tabata mira ku wende mester wende mester trèk e totalidat i el a wòrdu trèk i hopi hende a bai pero bo ta drentando un fase peligroso awor aki. Sientífikamente e ta e fase ku Bo tin ku bai hasi algu otro pa e sobranan ku a sobra tambe bula den e den e garoshi aki i bakuná nan mes. Nos ta hopi konsiente djesei, pero nos ta kere ainda nos tin un grupo tòg, na mi bisa, grandi ku ta e grupo ku ke, pero no ke pasa tur e gedoe di ban yama, ban registrá online, kosnan asina. Pasobra esei tambe bo tin un gremio ku ke, pero e e drèmpel ainda ta muchu haltu. Nos ta hende ku nos ke pa e kos eigenlijk ta riba un e blachi sirbí akele Sí, ki. pero e ta sin mas, pasobra e ta, wak, si ta den un laman bo ta piska, E kantidat di piskanan ku bo por a kohe na bòshi ta kabando. Yes, Awor yes. aki bo tin ku Bo tin ku hasi un bo ta ña bo ta esfuerso. bula atrás. Sí, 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 sí. Bo ta sí. Yes, Pa e yes. sobranan ku a sobra aki bo Yes, saka nan. yes. Dus den e fase ei nos a yega. Anto e kos ku tabata preokupá nos na mi bisa asina, wak si nos bai schaal op, ta yega un momento ku nos bakunanan ta kaba. Sí. Pakiko? Pasobra nos ta haña nan kada tantu tempu nos ta haña un zending nobo di Hulanda. Awor si nos bai scala op asina aki, nos a mira, eigenlijk nos mester haña un zending fin di april. Nos a mira, hepa, si nos bai scala op asina aki, nos bacunanan ta bai caba. Nos no ta bai yega pa e fin di april. Dus nos mester a traha un plan nobo, nos a mustra esaki, anto manera mi ta compronde cu muy probablemente, formeel formeel nos no haña, pero 90% nos ta bai haña e bacunanan un siman adelanta. Dus yo risi bo por prek erop los, na mi bisa asini, ku e entrada liber sin registrá. Dus esei tambe tabata un kos ku tabata wanta nos, na mi bisa, pa bo bai all out, paso bo no ke haña bo tampoko den un situashon ku bo a prek anto bo no tin bakuna, anto bo tin bòshi hende ku ke bin tuma e bakuna. Yo riba ba klap henter bo kos. Bon, nos ta ban sali for e punto di bista, anto mi ta mira nos amigu Henny ku Nina su trabou ta logra. Nos ta ban sali super positivo pa mei mei di mei, mei mei di mei, pa final di mei nos ta zover ku nos ta logra e ochenta, 85% di hendenan bakuná i Nina lo sigui primi ku bus den bario, ku mi sa ki storia mas pa nos por ta logra mas tantu. Esei ke men ku e ora ei su trabou no a kaba, pasobra e mester bai wak tambe, pasobra te ainda nos no sa ki ta pasa despues di seis luna ku e bakuna ta sigui hasi su trabou si òf no, òf ku tin bai un segundo buelta di bakuna, tur esei nan nos ta wak, pero nan nos lubida esei un ratu. Bo trabou a kuminsá, esun di James tambe, a kuminsá mas pisá pa wak kon nos te atendé ku tur e dolónan ku e pandemia aki a laga. Anto oin nan ta turismo, aunke bai dirèkt riba turismo. Mi ke bai e diskushon mas si nos no bai kaba so Bernie ta den ta den e asuntu ku Turista di hende ku sèn si òf nò, e storia ei ta bunita, 100%, 50 aña mi ta den politika, 50 aña mi a tendé, te awe nos no logr'é. Sèn ke men ku no no lo no logr'é i ni ku e lo no ta bai resultá, pero e tempu urgente aki nos tin ku pensa riba solushonnan rápido. Awor. Na Kòrsou, Aruba, nos ta mira si bo ke pa turistanan kuminsá bini, sea ta ku sèn, ku tiki sèn, ku hopi sèn, sèn hòrtá, mi no sa kiko, e punto ta ku bo ke pa nan bini. Awor, un di e puntonan ta ku e parti di tèst, ku akinan nos ta swak den e ko'i. Te leu kuminsá. Òf un boso tin kuminsá mi no ku nos ta super bon den dje. Nos a drecha, nos a drecha hopi riba e tereno ei. Mi por bisa ku huntu ku Bon Lab tin un kompania mas tambe ku a trahando huntu. Nan tin un kombinashon, nan ta trahando hopi bon i la hisa e kapasidat pa tèst na Boneiru masha masha haltu mes. Dus awor aki por ehèmpel turista. Tèst pa bia, pero tambe tèst pa pa lokalnan mes tambe, dus pa pa salubridat públiko tambe nan ta yuda ku tèst. Dus di tur dos banda riba e nivel ei nos tin bon kapasidat awor aki na Boneiru. Oke, pero lokual ku mi ke ben, mi ta papiando di di aeropuerto, manera na Aruba, si bo yega bo por tèst na Aruba, pa bo bai tambe bo por tèst pa bo por bai. E tipo di kosnan ei, e fasilidatnan ei Ku si bo ke trese e turistanan, esei ta bai bira un di e e puntonan ku bo mester tin bon organisá pa duna un fasilidat èkstra, no? Pasobra ta meskos ku un hende no ta bai Vakuná si tur kos no ta skibí pone kla p'e un turista tambe e ke bia pero e ke ñe ku demasiado doló. Anto Aruba hasié masha bon mes, el a sòru pa e tin su kosnan organisá ku e ta bisa bo bini ora ku bo yega mes nos a na bo òf un sneltest òf kua tèst mi sa pero den ménos ku bintikuater ora bo tin resultado etcetera. A pensa den algu asina mi ta komprendé ku bo tin e gruponan ta hasié pero e mester bai bira mas dirèkt Of na aeropuerto of ku struktura di aeropuerto pa bo haña e lokual ku bo ke pasobra e hotelnan tin ku yena lihé pa hende nan haña trabou bèk. Sí, esei ta algu nos a nos a tin basta tempu trahando riba dje. E problema den esei ta ku nos ta mará na leinan hulandes den esei i loke tin pone awor aki ta ku eigentlik bo mester tèst promé ku bo bin Boneiru. Anto nos ke eigentlik pa hasié Mas sigur ku ora bo yega Boneiru tambe bo ta hasi un tèst. Ku na airport nan bo ta hasi un tèst pa pa mester pa bo tin mas siguridat tambe ku na momento ku e turista yega ku e no ta infektá. Dus Esei lo por ta e sneltestnan? Sí, e ta si e antigen testnan, pero nos ta nos ta mará na leinan ku ta pone ku nos no por hasi esei ainda. Dus di nos banda nos ta pushando hopi na riba e ministerionan pa nos por logra pone e ley ey in place pa por pone e facilidad. Nos a traha tur riba e facilidadnan completo caba, tin tur eseynan, tin un team echt trahando riba esey. Dus ta e ley mester bin in place anto nos por pone tur cos na airport pa por haci e tipo di testing. Pero con kico ta e pronostico cu e ley aki ta bini si of no? Ta un bon pregunta, bo sa nos a bringa kere mi esaki ta un di e puntonan ku nos ta semanalmente bezig kuné. Tin otro punto tambe ku e ministerionan, pero esaki sigur ta unu ku nos ta bringa p'e. Tin bia bo ta haña nan ta bai mei despues direpente tòg nan ta bisa bo tòg e no ta logra. Dus mi no por bisa. Ki persentahe sigur ke ta bai logra of no. Pero e ta algo ku nos ta di nos banda ta semanalmente bezig kuné pa mustra e importansia di e posibilidat pa tèst aki nan mes. E rekuperashon di bo ekonomia sigur ku bo ta mara riba turismo ta basa riba esei. Un punto importante den esei ta tambe ku nos tin hopi kontakto ku e aerolíneanan merikano, anto nan ta bisa eigentlik nan no ta bin bou di e kondishonnan ku tin aktualmente. Dikon? Nan ta bisa si na manera ta hinká awor aki den e lei, nan ta esnan ku ta responsabel pa esei. Anto mester na Merka kon e situashon ta ku nan ta sugi hende fásil, ke men nan ta nan ta bisa e e risiko ei ta muchu grandi pa nan bai kore, dus bou di e kondishonnan aki nan no por bula. Dus p'esei e ta sumamente importante pa nos hasié i pa nos por tin e posibilidatnan pa tèst na Boneiru mes. Ami ta kere mester buta un tiki preshon un tiki mas fuerte si pasobra e pronóstikonan ta sigur pa loke ta trata destinashonnan ku ta konosí pa nan gruponan no ta ku na momento ku hende por biaha no nan ta bai biaha na granel hopi hopi ke men di no ta bai tin problema pa bo yega bek na hende hendenan ta bai bin na granel e tin hende no nan a sinta Studia kaba ta ki dia nan ta bula i kuantu bia nan lo sigui bula pasobra tin di nan ta bisa nan a spaar sèn ke men tin chèns nan ta bula dos te tres bia tras otro. Pero ta lógiko ku ora bon vooral nos ku ta hendenan ku ta biba riba un isla chikitu nos tur tin nos famianan riba e otro islanan Sí, ke men nos tur ta e manera moveshon ta bai baka bai. bini pero esun e kos importante ta bai ta loke Ramonsito ta bisa tambe organisashon anto un hende den e gobièrnu sentral mester komprondé ku pa un munisipio den Karibe bo mester bai kambia bo modus operandus. Pasobra loke ta konta pa pa gobièrnu sentral no ta bai konta pa un munisipio ku tin su propio fronteranan. I kere mi nan no ta mira e kos ei. Di un manera òf otro ami ta deseá boso hopi suerte den sigui primi, pero mi ta mi ta akonsehá tambe buta preshon mas fuerte riba foral esun ku ta koordiná ku ta BZK pasobra e ta balotá. Ki difísil ta pa bo pone gobièrnu sentral komprondé ke tin ku kambia e kondishonnan pa yuda harma e organisashon ku mester akinanan pa sigurá ku turismo ta bai den un bon kaminda ora ku abri e bèk. Pasobra nan ta bai bini ta sigur turista, anto na granèl. Sí, ku bisa di besei tambe nos nos a hasta kambia strategia un tiki, nos a kuminsá mustra nan tambe kiko e impakto ta pa e otro ministerionan tambe, ministerio por ehèmpel di SZW. Na momento ku nos no habri ta mas sèn nan tin ku bai hinka di parti di SZW despues. Dus nos a bisa esaki ta e manera pa nos kambia strategia un tiki i laga nan mes bai kuminsá bringa ku otro i mustra otro. Bo mester nan mes tambe tin balang den dje, dus esei ta e strategia ku nos ta usando awor aki pa purba logra tòg haña esaki na lugá. No, so bo, si bo no tin esei, bo trabou ta bira sumamente difísil pa bo konvensé nos hendenan mes ku bèrdat kos ta kambia, e ta bira sumamente difísil. Anto mi ta papiando solamente awor aki di aeropuerto. Ban bèk ku mi a menshoná un ratu den kuminsamentu di e programa ku tur hendenan ku a krea lugá di kore ku bromfiets, ku scooter, ku mi sa kiko, ku e autocart nan ei, mi ta komand'é dikon nan ta duna pèrmit pa e kos ei, pasobra ta sumamente peligroso, sigur den burakunan ku nos tin den kaminda aki, pero esei laga nos pone un banda, pero no, pero e ta, ami ta haña sumamente peligroso pa Den un caminda normal cu nos tin aki nan, nan ta core cu e golf cart nan. Mi, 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 mi ta kere cu, cu e ta pret si, pero por ta den cierto areanan so, pero pa nan ta core trae otro den cayanan aki, mi sa. Pero na mi asunto, hecho ta e companianan t'ey, anto pa nan sigui traha ta barki turista. Tin un plan traha caba Kua tipo di barki turista nos lo ke promové atrobe òf nos ta bai promové tur òf nos ta bai kambia? So un tempu esei a di hòmber danki Dios di barki turista mas ku mi por kanda den kaya manera mi ke pero tin hopi hende ku hamber si na banda ku normal ta kanda den kaya. Kon ta handle e pidi? Bon, loke nos a hasi e ultimo un aña nos a tuma e komo momento pa Wak kon e sektor mes a eksperensiá krusero. Bo ta tende hopi reklamo, hopi meskos bo ta menshoná tokante golf cartnan, pero den komunidat tur e kosnan aki ta biba. Bo ta hañ'é ta, bo ta tende di tur kaminda i asta esnan ku ta den e sektor mes, ku ta dependé di e sektor aki ta bisa bo el a krese muchu hopi. Den último añanan nos no ta por a kontrol'é mas, bo ta haña bo ku tur tipo di di hende ta kore yega ku nan outo gewoon yega buska tres turista sali bai. Dus el a bira un kos ku no ta bou di kòntròl mas i bo por garantisá tambe e kalidat ku nos ke para p'e komo Boneiru. Analisando esei nos a bisa nos ke nos ke bo ke mantené e barkunan pasobra bo tin un grupo grandi ku ta dependé di e sektor aki, pero na mes momento bo ke bai si na un tipo di barku i tipo di turista ku ta manera nos a papia di dje ta gasta mas tantu, ku ke hasi mas tipo di aktividat Akinana i ku ta yuda sigur aportá na na e na e grupo ku ta dependé di e sektor ei. Pero na mes momento tambe hasiendo esei nos ke bo a bisa kontrolá sierto kos. Manera bo a menshoná awor ei, kontrolá e moveshon di golf cartsnan pa asina bo ta hasié mas mas atraktivo pero mas mas konfortabel pa tur hende tambe pa por gosa di e e sektor aki. Dus esei ta ta kosnan pa. E mester ta veilig tambe Pa nos, pero tambe pa nan. Dus ami no ta bis'é pa eliminé, mi ta bis'é pasobra e no ta klòp den e Boneiru aki mas komo si fuera tu un tin outo ta kore riba kaya mas. Na mi kaso, tempu ku mi a lanta einan bo ta kore subi kaya asina e mira. Awor aki bo tin ku para tin ora kasi dies, 25 minüt pa bo por sali. Promé ku bo por. Promé ku nos a sera komo Boneiru. Mi a sinta na un lugá stratégiko, mi ta nombra eso si no ta propaganda, i e no ta no ta un joke. Mi a sinta di ocho ora i mainta te ku diesunor sin stòp di mira outo move riba bulevar. Kiko esei ta konta nos? E ta konta nos ku nos trabou ta hopi mas difísil ku nos a kere. Mi ta ambishoná di ta sinta den e stoelnan ku e mandatarionan mester sinta awor-aki. Pasobra bo tin ku, nos tabata tin un situashon tempu nos tempu no ta tin nada, ku tampoko no ta un situashon di ambishoná pasobra bo no ta tin nada, anto tur hende ta zundra bo aki riba pasobra bo ta tin un krea ekonomia. Nos a krea ekonomia i nos a krea e e fluho di sèn. I nos a bisa tur e tempu ei ku nos no a bandoná e ideanan dje rapòrt filosófiko di defuntu Miguel Pourier, Pero e temporada, e fase ku nos tabata den, bo mester krea un manera di biba di bo hendenan. Nos a bisa tambe ku una bes ku bo pasa over dje, bo bira parti di Hulanda, kaminda bo tin tòg un fundashon tiki mas fuerte pa bo eksistensia, bo mester kuminsá traha riba krea di Boneiru di bèrdat lokual ta pará den e rapòrte i ta un destinashon di nivel pa vários motibu. Un di nan ta ku si bo no bira destinashon di nivel, bo ta mira ni otro destinashonnan ku no ta di nivel, ni maske kuantu turista tin nanan pa nina esei, e no ta krese e E no ta edifiká e hende. E hende ta keda ku salario abou, kiko, kriminalidat ta subi, e hendenan su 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 edukashon ta bai atras. Asta bo ta bin papia ku hende, e hende no sa mas ni unda su isla ku ta bisiña sa mas ku ki ta e hoofdstad dje lugá, por ehèmpel. Si, despues un rato pasobra tempu nan kuminsá ta zwai man pa mi yama. Hennison, nos tin un aña ku tin un trankilidat den kaya ei. Anto mi ke hasi pregunta aki. Ta un pregunta ferfelu ku por ta hopi hende ta tuma mi na malu. Tin diferente negoshinan den kaya ku ta atendé asuntunan pa turista. Ke men, aunke lastimamente mayoria na koko ta wòrdu akinan, pero nan ta paga hür, nan ta paga awa, koriente, trahadó, etsetera, pa ora barkunan yega. Pafó riba kos ei, bo tin un bòshi di stènt ku no ta trese nada ku ta solamente òf tin por ta dies den tur e shena ei ku ta atendé kosnan djakinan. Ami lo bisa eseinan mester keda. Awor tur e sobrá di hendenan di edat ku no tin nada di hasi, dus nan ta bai pasa nan dia einan. Pero tanten ku nan ta pasa nan dia, nan ta stroba esunnan ku ta paga belasting si, ku ta paga kos einan. Nos ta, e kos a krese fin man di un manera imposibel. Nos ta bai laga e sigui òf nos ta tuma e chèns aki pa bisa tene ki ban regulá e kos ei pa esunnan ku ta hinka sèn den ekonomia, paga trahadó keseinan. Por hasiele of nan ta sigui sera manera ku ta mira nan ta sera den kaya i henter kaya ta bai bira restaurant. Dus ta ta bon pa pa bo homi ta dun'é komo punto mi sa ke ta ferfelu tin hende los un drami so mi tambe ta hende grandi mi tambe por bai pone un par di kiko ku ta einan. Pero si bo no si bo no bai tuma kurashi pa kambia anto repente raport afó di bira un destinashon di nivel. No ta p'esei mi ta bisa bo pasobra e asuntu di pone destinashon Na drechi, dat hoort er niet bij. Tur e kos ei ta konta. P'esei, manera mi a menshoná tambe, ta hopi kos tin ku a krese despues di tempu ku no a bai den direkshon ku nos ke bai. Anto tur e kos ei awor aki ta e oportunidat. P'esei nos a bisa tambe ku e plan di rekuperashon nos no ke solamente pone atenshon riba rekuperá mesora, pero tambe tuma e momento pa dal e stapnan ku nos a papiando hopi aña kaba ku nos ke hasi, ban tuma e momento aki komo un oportunidat pa hasi esei. Pero educa hendenan tambe Aniston pasobra bo bo ta tin un programa hopi bon den segun mi den habitat bo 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 pone programanan y ami lo conseha bo sigui cu nan pasobra kere mi kende nan no ta compronde Aniston hendenan cu ta haci tur e negoshinan nan no tin un idea di cu bo no por crea un destinacion di nivel cu e e e locual cu nos tin. E kos ei, ami ku mi tin dos plaka, mi yega bo destinashon, mi tope ku e, mi ta bini nunka mas. Sí, wak, e ta, mi ta kere komo gobièrnu nos huntu ku instansianan manera un TCB i otro organisashonnan nos mester pone e kuadro di di kiko nos ke, kon nos ke sierto kos. Esei nos a hasi ora aki den e Tourism Recovery i manera bo ta menshoná nos mester sòru pa inkluí hendenan, inkluí nan den den pa nan komprondé kiko e vishon ta. Sí, i i komprondé ku ta desaroyá bo ta desaroyá. Ku ta mesora bo ta yega hasi asina ki kaba. I hopi bia un vishon no ta un kos ku ta tuma tempu pa hende komprondé. Por ta ami ta komprondé mesora, por ta abo tambe ta komprondé mesora, pero un ta tur hende ta gar'é na mes na mes momento. Entonces ta hopi importante pa bo keda menshoná manera bo bisa, menshoná kiko presis ta e vishon, kiko presis ta e direkshon ku nos ta bai i kon mustra, o mas importante ainda ta mustra nan kon nan por benefisiá di dje. Ora nan ta bai haña interesante. Importante. Promé bia ku mi tin un kombersashon ku Hennison, mi ta kere ku mi ta bai si e ta interesanto, mi ta bai pidié pa mas bia, pa nos por bai mas profundo. Echo ta si Hennison ta un konseho di un hòmber mes bieu, por ta un tiki mas bieu ku bo tata, esei ta si, Un tiki mas. Un tiki mas, si. Pero un punto ta. Tin sierto kosnan ku ta desishon bo tin ku tuma. Desishon tin ora ta hasi doló. Ta zundra bo awe, pero ta bisa bo bo hasi kos korekto mañan. Anto tin un par di e kosnan aki ku si bo ke kuminsá di nobo, Anto kuminsá drechi, bo mester kuminsá sin nan. Anto no ta kuestion ku bo ta kòrta, pero ta kuestion ku bo ta adaptá, ahustá, usa tur e bunita palabranan ei pa nos futuro ku nos ta bisa golf cart, Perfect. Kore riba kamin di Sorobon, na unda, na unda, na unda, of traha un struktura den Rincon, bo por kore rònt einan kaminda tin tiki. No, den Rincon tampoko, no, den mondi. No, den Rincon tur lugá. E ta, e ta, e ta un kos pa Rincon. Bijvoorbeeld, asuntu di pone stand ke eseinan shownan, no, nos ta duna chèns na esunnan ku ta paga pa nan hasi. Pero e mester ta dirigí, e mester ta ferfelu, nan lo zundra bo, nan lo bai ku kaso ku kiko. P'esei ta un konseho. Televidentes, lastimamente, danki Hennison, danki Nina, Bernie, manera kustumber ku nos tine minimal uno òf dos bia pa luna den e programa. E programa tabata bon, bon informashon pa kon nos ta saliendo for di e pandemia, kon nos ta bai sigui, si tur kos bai bon, si hendenan no bolbe bai hasi Kos robes pa drechi ku fiesta ku kiko keseinan i si nan bai bakuná lanta bo un bai bakuná anto mi ta deseá Henny Hennison ku tur su trabounan éksito pasobra bo mester di eigenlijk tur hende bo tras pa bo logra e lokual ku bo ta kere den. Televidentes bonochi, mi por kohe e bòter di awa pana pero awa pana JC Herrera ta presenta bo e programa aki, nos ta ripitié si mi no ta erá ta djasabra anochi nuebor nos tine via Bos di Boneiru djasabra mainta nuebor atei repetishon. Seis or djatardi djabièrnè, dus mañana tardi djabièrnè, djasabra nuebe or djanochi na Dutch Caribbean TV i djasabra nuebe or di mainta na Bos di Boneiru 94.7. Danki, Shonan, kuida e kurpa, bai bakuná!